Ad ɣiwed iseggasen am zik-nni ara d-uɣalen. A taddart-iw a tin ɛzizen, a tin i d-ldit wallen. Lemmer ad ɣiwed iseggasen am zik-nni ara d-uɣalen. Taɣect-nni akk nettut, di lwaḥid ad tt-id-necnut. Taɣect-nni akk nettut, di lwaḥid ad tt-id-necnut. Ffɣet-d ad nmager tafsut, aqcic argaz tameṭṭut. Ffɣet-d ad nmager tafsut, aqcic argaz tameṭṭut. Yyaw, yyaw, aqcic argaz tameṭṭut. Yyaw, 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 ad nmager tafsut. Anda qqlen ɛni, anda akka i ffren? Ussan-nni n lexlawi, lkanun d yisɣaren. Anda qqlen ɛni, anda akka i ffren? Ussan-nni n lexlawi, lkanun d yisɣaren. Wi tireg d-ḥkuɣ tiri, wi yezhuyen ass-n. Daɣel ur yelli am lweqt-ayi neɣ d tigersen. A taddart-iw a tin ɛzizen, a tin i d-ldit wallen. Lemmer ad ɣiwed iseggasen am zik-nni ara d-uɣalen. A taddart-iw a tin ɛzizen, a tin i d-ldit wallen. Lemmer ad ɣiwed iseggasen am zik-nni ara d-uɣalen. Taɣect-nni akk nettut, di lwaḥid ad tt-id-necnut. Taɣect-nni akk nettut, di lwaḥid ad tt-id-necnut. Ffɣet-d ad nmager tafsut, aqcic argaz tameṭṭut. Ffɣet-d ad nmager tafsut, aqcic argaz tameṭṭut. Yyaw, yyaw, aqcic argaz tameṭṭut. Yyaw, yyaw, yyaw. Nettprépari tafsut deg wazekka deg lehna, ncallah. Tafsut nekkni parce que d tameɣra ɣur-neɣ. U tameɣra-agi nettheggi-yas am akken ad tt-iheggi yiwen tameɣra i yiman-is. Akken twalam, chaque année, voilà, c'est une tradition. Nettaɣ-d leḥlawat, les gâteaux, en plus, timellalin. Avant, bien sûr, ttɛawanen-aɣ-d lɛibad, At Ḥemdun, ttejmaɛen-d akkit, tiḥuna ttakent-d ayen iketben. Voilà, en plus, la veille, aql-aɣ actuellement nettɛemmir ticekkarin, disons environ واحد 600 à 700 sacs, kif kif-iten akken ma llan. Yettsemma tacekkart n leḥlawat, ad tt-yettu uẓawali, ad tt-yettu umerkanti, ad tt-yettu lmas, d tagi mu qqaren tasa d wayu. Leḥlawat-agi neɣ i d-nejmeɛ akkagi, i nettxelliṣ akka i taddart, nettak-itt baṭel i warrac. Yesɛa neɣ ur yesɛi wara. Tout le monde égale. Tout le monde égale. Azekka deg lehna ṣṣbeḥ zik, ad nemlil ar daxel n uxxam n taddart daɣen, ad nferreq leḥlawat-nni d wayen i d-nhegga akken akk i warrac. Ad nexdem un tour au village, ad nɛeggeḍ akk, ad nmager tafsut, argaz tameṭṭut. Argaz tameṭṭut! Ad nmager tafsut! Et le but derrière, adwar-agi i d-nettdewwir i taddart, bac akken ad d-nesker wigad mazal ur d-kkiren ara, mazal-iten ṭṭsen, bac ad d-rujwanyin l'équipe-nni i d-iheggan akken iman-nsen, ad nruḥ ad nmager tafsut deg winna, berra i taddart, toujours désigner-d un endroit yesɛan rrbiɛ, yellan yesɛa ijeǧǧigen akkagi, puisque ça symbolise l'événement-agi n tefsut. Tafsut tamerbuḥt, tafsut ad d-yawin tagmat, tafsut ara d-temlil tasa d waytur, ncallah, tafsut ara yekksen cciqaq d nnifaq d سوء الأخلاق, tafsut ara yezdin, ncallah, taddart. Nekkni nettnadi ad tdukkel tasa d waytur. Nekkni ad nesdukkel ccubban-nneɣ i wass-a, i uzekka, ad myeɛqalen. Ɣef wakken i d-ḥkan yimɣaren-nneɣ, tafsut-agi d acu lmeɛna-s? C'est que d yiwen, c'est une période anda tekfa tefsut, tekfa ccetwa plutôt. Donc ccetwa, ça symbolise un peu terẓeg, lɛebd réservé deg uxxam-is, ur d-yetteffeɣ ara, il est pas libre. Donc ad d-telḥeq tefsut anda lɛebd ad yili un peu cwiya libre, yettbeddil iceṭṭiḍen, yettuɣal ad d-tiniḍ akka icerreh cwiya. Donc nekkni ayɣer i tt-nettmagar s tẓidanin, bac ad tiẓid tefsut-nni, lɛibad ad ilin bien, ad ǧuǧgen akken i teǧuǧeg akken tefsut-nni. Daxel, deg umkan anda i nettmagar tafsut, lḥaǧa i d-yettatirin l'attention n win ara d-iruḥen ur yessinen ara déjà tafsut, c'est que asmi ara d-qqimen déjà arrac-nni nesɣamay-iten akk ar lqaɛa, c'est quelque chose ayɣer anda d-nessebgan l'égalité. Xaṭer, bon, ad qqimen akk kif kif-iten ar yiwen umkan, Mbeɛd ad sen-nefreq tafsut-nni, d ayen ara yečč umerkanti, d ayen ara yečč uẓawali. Donc, c'est quelque chose anda lɛibad ttuɣalen akk kif kif. Daɣen-nni tejmeɛ-d lɛibad, xaṭer ttilin kra lɛibad zedɣen cwiya isolés f taddart, ur ttxalaḍen ara mliḥ taddart. Donc, c'est le moment anda lɛibad ttemlilin-d, ttqeṣṣiren, tesdukul taddart. Ad d-ifk Rebbi aseggas lɛali, ad d-ifk Rebbi aman n ṛṛeḥma, ad ibarek ugad n nneqma, ad yuqem Rebbi tamurt n Lezzayer, ad iqeɛɛed Rebbi tamurt-agi n Lezzayer, ad ifak Rebbi fell-as ccedda. Remercier infiniment les citoyens, tout d'abord, At Ḥemdun, i d-iɛawnen mliḥ, mliḥ tafsut-agi, tafsut tameggazt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ula d kunwi. Ass-agi-na d tafsut, wid tt-yemlalen, anda ma xas seg temlalen, nna-asen yerbeḥ, aql-aɣ nruḥ-d ar ɣur-sen, aql-aɣ seg temlalin, nceggeɛ ayen yeggan, atan ferqen tugzar. Mazal lbaqi-agi i d-ttegrayen akkagi, ad yegg, ad s-nkemmel daɣen, ad kemmlen ugzar. Après, ṣṣbeḥ deg lehna, ad ruḥen warrac ar uxxam n taddart, ad fken kul yiwen ad s-yefk lmektub-is, tacekkart-is, leḥlawat, ad ruḥen s leɛyaḍ, s unas, s ṭṭbel neɣ s wacu ara ruḥen, ad ruḥen ad magren tafsut. Ad d-uɣalen deg lehna Rebbi lɛalamin. Tameddit après, deg yiḍ, tella lgala, ceḍḥen, ad ɣennin f iman-nsen. Sɛiɣ ariflu ameqqran dagi bac ad k-ddmeɣ s waṭas. Anti. Ata wakken i tteggayent. Tura ɛemmi Lmulud, twalaḍ aseggas-nni ifuk, ncallah. Atan les jeunes ad ttefraqen iwsarin, ggaren-ten ɣer tcekkarin. Azekka, obligé ad tilim kunwi s imeqqranen, am akken i nennum tettilim. Ttemlil tasa d waytun, ncallah, di lxir. Azekka ɣef 5 ṣṣbeḥ, ya? Ɣef 5 ṣṣbeḥ, tella d ccini, yella Dda Belɛid, llan akk imeqqranen-nni. Awat les projecteurs. A taddart-iw a tin ɛzizen, a tin deg d-ldint wallen, mlelleɣ-iw d iseggasen, imsiken ar d-uɣalen. A taddart-iw a tin ɛzizen, a tin deg d-ldint wallen, mlelleɣ-iw d iseggasen, imsiken ar d-uɣalen. Taɣect-nni akk nettut, di lwaḥid ad tt-id-necnut. Taɣect-nni akk nettut, di lwaḥid ad tt-id-necnut. Ffɣet-d ad nmager tafsut, aqcic argaz tameṭṭut. Ffɣet-d ad nmager tafsut, aqcic argaz tameṭṭut. Yyaw, yyaw, aqcic argaz tameṭṭut. Yyaw, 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 ad nmager tafsut. Anda qqlen ɛni, anda akka i ffren? Ussan-nni n lexlawi, lkanun d yisɣaren. Anda qqlen ɛni, anda akka i ffren? Ussan-nni n lexlawi, lkanun d yisɣaren. Wi tireg d-ḥkuɣ tayri, wi yezhuyen ass-n. Daɣel ur yelli am lweqt-ayi neɣ d Ferḥeɣ akked Bahda-agi i d-iwwin akka dagi. Ferḥeɣ imi d-usiɣ ass-agi. Asmi yemmuger tafsut, argaz tameṭṭut, rebḥen akk medden fell-as. Abɛaḍ yekseb tasekkurt, yettmami tamurt. Maca zzher yemmut, atan ddaw tmurt, rriḥ medden fell-as. Taɣect-nni akk nettut, di lwaḥid ad tt-id-necnut. Taɣect-nni akk nettut, di lwaḥid ad tt-id-necnut. Ffɣet-d ad nmager tafsut, aqcic argaz tameṭṭut. Ffɣet-d ad nmager tafsut, aqcic argaz tameṭṭut. Yyaw, yyaw, aqcic argaz tameṭṭut. Yyaw, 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 ad nmager tafsut. Tafsut imaziɣen akk tamerbuḥt, ncallah. Voilà. Salam alaikum. Taɣect-nni akk nettut, di lwaḥid ad tt-id-necnut. Taɣect-nni akk nettut, di lwaḥid ad tt-id-necnut. Ffɣet-d ad nmager tafsut, aqcic argaz tameṭṭut. Ffɣet-d ad nmager tafsut, aqcic argaz tameṭṭut. Yyaw, yyaw, aqcic argaz tameṭṭut. Yyaw, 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 ad nmager tafsut. Isem-im ɛziz fell-i, leɛlam-im dima yimi ɛella, kemmi d ṛṛuḥ n la Kabylie, dima nḥemmel-ikem anda nella, dima nḥemmel-ikem anda nella. JSK, isem-im ɛziz fell-i, leɛlam-im dima yimi ɛella, kemmi d ṛṛuḥ n la Kabylie, dima nḥemmel-ikem anda nella, dima nḥemmel-ikem anda nella. Dali, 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 oh. Dali, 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 oh. Dali, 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 oh. Dali, dali, el chichi amor. Dali, dali, el chichi amor. Ncallah lǧerḥ ad yeḥlu, ad tuɣaleḍ am zik-nni, ad teǧǧuǧgeḍ ad trennuḍ. Ǧerǧer s warraw-is ara yezhu, Ǧerǧer s warraw-is ara yezhu. Dali, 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 oh. Dali, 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 oh. Dali, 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 oh. Dali, dali, el chichi amor. Dali, dali, el chichi amor. Awal nenna-t-id ur t-nettu, yid-s ad nerreẓ wala neknu. Afus deg ufus ad tt-id-neḥyu, Ǧerǧer s warraw-is ara yezhu, Ǧerǧer s warraw-is ara yezhu. Ad k-nremercier keččini d amezwaru. Chaque événement aql-ak dagi d yid-neɣ. Txedmeḍ-aɣ-d d'excellentes vidéos ara yeqqimen d souvenir. Ncallah tafsut tamerbuḥt i taddart At Ḥemdun, Leqbayel akken ma llan. Lḥemdullah, ferḥen akk warrac. Ɛṭihum ṣṣeḥḥa, wigad yellan kan les vigilants, le comité de village, akk les associations qui organisent tagi. Ncallah ad ɛandent akk tudrin nniḍen. Ncallah ad tuɣal ad teqqim kan akka c'est une tradition, deg wasmi s-nesfiti nekkni mi nella d imecṭaḥ. Aql-aɣ tura nteddu d warraw-nneɣ. Lḥemdulillah, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Arwaḥ, arwaḥ, sidi. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, akk imezdaɣ n taddart At Ḥemdun. Atan ass-agi d amezwaru n tefsut. Am akka tettwalim, arrac, irgazen, timɣarin, akk lɛibad ruḥen-d ar dagi. U nettmenni, ncallah, aseggas-agi ad yili d aseggas lɛali, ncallah. U lɛeslama-nwen akken tellam. U nsetḥi akk ɣef igad ulac daɣen, ad sen-nini atan nmugger tafsut-agi deg taddart. U ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Lxir ɛlikum. Ass-a d lferḥ n warrac imecṭuḥen. Lferḥ n warrac imecṭuḥen. Ass-agi d amezwaru n tefsut. Ncallah ad aɣ-d-tawi lehna. Ncallah i warrac-agi neɣ imecṭuḥen, i les jeunes. Ncallah ad nili deg lehna, ad tgerrez akka liḥala. Wigad yurganizin liḥala-agi-na, fkiɣ-awen ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa. Akken ad tkemmlem ar zdat, ur tdekkuṛajim ara. Nekkni aql-aɣ yid-wen, ayen umi teḥlaǧem akk, aql-aɣ siwlet-aɣ-d, aql-aɣ yid-wen. Iga Rebbi yal aseggas, ad ɣ-d-yeṭṭef ṣṣeḥḥa d lehna akk, taddart n At Ḥemdun ǧamiɛan akk. Tafsut lɛali, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa wigad-agi yurganizin akka tafsut, i wen-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa d lbadel, i ken-iqwu Rebbi, ad ibeɛɛed Rebbi fell-awen lqulub-llah, i ken-yawi Rebbi deg ubrid itqeṭṭuɛ-it, ad ig Rebbi d aseggas n lehna, d aseggas n ṣṣafa, ad d-iketter Rebbi deg lerzaq, ad d-ifk Rebbi aman n ṛṛeḥma, ad d-iwqem Rebbi lǧenna, ad sen-icebbeḥ Rebbi, ad k-icebbeḥ lqaɛa, icebbeḥ Rebbi. Azul fell-awen, ay At Ḥemdun, azul fell-awen, ay aslaf i ɣ-d-iǧǧan leɛwayed-agi, aql-aɣ nefṛeḥ s yes-sen. Lḥemdulillah, lḥemdulillah, lḥemdulillah. Llan ixulaf i d-isebdden ccɣel-agi, ad ten-iṣun Rebbi, ad ten-isdukkel Rebbi lxawa-nsen, ad iqeɛɛed Rebbi ṛṛay-nsen, ad iceɛceɛ Rebbi tafat-nsen, ad yeldi Rebbi tiwwura fell-asen, ama d wigad yellan dagi, ama d wigad yellan deg lɣerba, ssutunin-d taddart-nneɣ. Ad d-yefk Rebbi lxir d rrbeḥ, ad yesseḥlu Rebbi ussan, leɛnaya n bab lqedra. Atan lḥemdullah, ffɣen-d warrac-nneɣ imecṭaḥen, ferḥen, aql-aɣ nedda-d yid-sen. Twensemma ad ken-iwanes Rebbi, ad yeldi Rebbi fell-awen tiwwura, ad ifak Rebbi fell-awen lmeḥna, ad yesdukkel Rebbi lxawa, ad yesseḥlu Rebbi ussan, leɛnaya n bab lqedra. Nur ɛla nur, ncallah. Nekkini ad cekkreɣ l'association At Ḥemdun, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akk les jeunes At Ḥemdun. Merci, merci, mliḥ. Azul imezwura, atan ṭṭfen leɛwayed tiqdimin, ncallah. Imezwura-nneɣ xeddmen leɛwayed am tigad-agi, xeddmen aṭas n leɛwayed nesɛa deg taddart-nneɣ, mačči d yiwet ad tt-id-neḥseb, u ad d-nini kunwi ɛṭikum ṣṣeḥḥa, teṭṭfem-d la relève n wayen yelhan, u nettamen ncallah ad tkemmlem akkagi, ncallah, ṭul ḥayat-nwen, ssalamu ɛlikum. Akka tettwalim, atni d arrac ferḥen akkit, usan-d ar dagi-nni, akka twalam ass-agi d amenzu n tefsut, usan-d warrac, atni d-muggren akk tafsut, ferḥen akkit, wwin akk lḥeqq-nsen n leḥlawat. Donc, am akken i d-nenna kan tikkelt iɛeddan, d lḥaǧa yessefraḥen, asmi ad d-tafeḍ akk arrac imecṭaḥ kif kif-iten, qqimen ar lqaɛa, ččan leḥlawat, d les mêmes parts akk i wwin. Donc, d ass anda lɛibad dduklen, l'ambiance d lɛali-tt, je profite de l'occasion ad cekkreɣ akk wigad iqedcen deg tefsut-agi. Ccɣel lɛali daɣen, annect-agi. Ncallah, kul aseggas neḥḍer i tefsut-agi, ḥeḍren akk warrac-agi, ncallah. Yesseɣzef leɛmur-nsen. Ad d-nini. Tafsut, tafsut lɛali, warrac imecṭaḥ ad ferḥen akk yid-i aseggas akka-gina. Merci, une fête traditionnelle, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. On remercie tous les organisateurs. C'est un événement très réussi. Et, comment dire, nesɛa zzher, nekk personnellement sɛiɣ zzher parce que ruḥeɣ en vacances, finalement ḥeḍreɣ. C'est dommage, ur ḥeḍreɣ ara pour le 8 mars. Et puis, Encore une fois, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akk. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, c'est un événement marqué. Tferḥem arrac-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, kemmlet, aql-aɣ deffir, wala nettḥwaǧ leqrar-agi. Ɛeslama-nwen. Nekk ad d-hedreɣ cwiṭ tafsut-agi, tafsut-agi d ayen yessemlalayen taddart. Tḍerru tikkelt deg useggas, mi d ayen yessebganen lxir n taddart. Wagi i d lmeqsud-agi, c'est-à-dire semlalayen imeqqranen, aql-aɣ dagi d imeqqranen, llan warraw-nneɣ d warraw n warraw-nneɣ, nekkini d arraw n warraw-nsen, aṭas i d-yewwin arraw n warraw-nsen d warraw-nsen. D wagi i d lmeqsud, bac ad yili lehna, ad yili, ncallah, tafsut-agi ad d-tawi lehna, ad d-tawi lxir, ad d-tawi liser i taddart-agi n At Ḥemdun, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-awen, ar taddart At Ḥemdun, am akken teẓram, aql-aɣ ass-agi xedmen-aɣ tafsut taseɛdit, ncallah d tin ad d-yawin lehna d talwit i taddart At Ḥemdun, ttmenniɣ-awen lxir d lehna. Tafsut tamerbuḥt. Teɛǧeb-am tefsut-agi neɣ xaṭi? Aṭas neɣ ciṭṭaḥ? Iwacu d-teɛǧeb? Ha? Jemɛeɣ-d. Jemɛeɣ-d. Twalaḍ akk imdukal-im, twalaḍ akk leḥbab-im, teččiḍ leḥlawat. Akka? Iruḥ. Tafsut lɛali, teffeɣ bien. Arrac usan-d akk ferḥen ar dagi. Usan-d des familles, a sidi, lɛibad imeqqranen. Là, vraiment, c'est quelque chose de bien, ixdem l'association-agi-nneɣ. Acu ad s-nini, bonne continuation. Nessaram taddart-agi tejmeɛ. Ssarameɣ tafsut tamerbuḥt ay d-ittaken akk aseggas akk arraw n tmurt di lehna. Argaz tameṭṭut. Argaz tameṭṭut. Tanemmirt, Allah ibarek-am. Tafsut tamerbuḥt akk i Izzayriyen. Ncallah ad d-tawi lxir, d rrbeḥ. Ad d-yini lehna i tmurt. Tanemmirt, ṣaḥit. Ar wacu i d-truḥeḍ ass-agi ar dagi? Ad nmager tafsut. Nmager tafsut. Acu ara d-tiniḍ? Yeɛjeb-ik cwiṭ lḥal-agi? Akken ad d-hedreɣ. Temlaleḍ akk imdukal-ik? Acu i k-d-fkan akka deg tcekkart-nni? Ha? Timellalin akked leḥlawat. Aṭas i k-d-fkan neɣ cwiṭ? Ha? Aṭas neɣ cwiṭ? Tanemmirt, ṣaḥit. Ṣbaḥ lxir. Bɣiɣ ad d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas mi txedmem akka tafsut-agi, ferḥen akk igerdan. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tɛettbem aṭas, aṭas ani ɣef tefsut-agi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Tafsut tamerbuḥt, ncallah, akk i At Ḥemdun, i taddart-nneɣ. Ncallah, d tin ad d-yawin lehna, ad d-uɣalent leɛwayed-nneɣ, ad tili tdukli i At Ḥemdun akk, akken ma nella. Ayagi bɣiɣ ad k-d-iniɣ, Racid. Ad d-iniɣ, wellah, tgerrez ma twenɛem. Mliḥ, mliḥ, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. S leɛqel-agi-nneɣ, d ayen zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ. D acu ara k-d-iniḍ a gma, tafsut tamerbuḥt, ncallah? Tafsut tamerbuḥt, wen-ibarek Rebbi akkit, c'est bien organisé, bien, ḥaǧa lɛali. Nina, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ɛemmi Racid, am kunwi am comité de village-nwen, tesferḥem arrac bien. Ɛni sɛeddan taṣebḥit lɛali, ncallah d tafsut ay irebḥen, ncallah. Les jeunes-agi ɛawnen akka deg tefsut-agi. Merci, ɛemmi Racid, yak activin bien, bien. Tafsut tamerbuḥt i warrac akk. Ɛiwed, ɛiwed kan yiwet tikkelt. Nmager tafsut. Argaz tameṭṭut, nmager tafsut, argaz tameṭṭut. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ccɣel lɛali. Tafsut tamerbuḥt, d acu ara d-tiniḍ? Lxir, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tafsut-agi tgerrez aṭas. Ncallah ad tt-nxeddem yal aseggas. Tanemmirt-nwen imi i tɛettbem akk aṭas akkagi. Tanemmirt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, le comité de village, akk les organisateurs. Ncallah, d tafsut ad d-yawin lehna, ad ḥlun akk imuḍan, ncallah. Ncallah tamurt-nneɣ akk, ncallah, daɣen ad tili labas. Smaɛil en particulier, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef ixeddim-agi lɛali. Akk, ad wen-ibarek Rebbi akken ma tellam, yessefreḥ arrac-agi. Yelha mliḥ, tferḥem-aɣ, tefkam-aɣ-d leḥlawat, akk ccukula, yelha. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas, ixeddim-agi, ixeddem akka. Ncallah tafsut tamerbuḥt. Ncallah ad k-yessefreḥ akka arrac-agi, yessefreḥ Rebbi arraw-nwen akkit. Acu mkina, ncallah kul aseggas akkagi, ṣṣeḥ isem. Smaɛil toujours dagi, yella ixeddem, ad d-iceggeɛ ad nẓer kullec. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akkit, aseggas amerbuḥ. Wigad yorganizin ccɣel-agi, franchement, c'est très réussi. Bonne continuation, ad ken-iɛin Rebbi. Les organisateurs, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas. Ṣṣeḥḥa, tafsut-agi, ncallah, ad d-yawin lehna i taddart-nneɣ, tamurt-nneɣ. Ncallah, kul aseggas ad tt-nesɛedday, ad tt-nesɛedday akka i lehna, ncallah. D acu ara d-tiniḍ a gma? Ad d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tafsut tamerbuḥt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i wigad yorganizin tafsut-agi i warrac imecṭaḥ. Ncallah, d tafsut yennekmalen. Amin, ncallah. Ad wen-d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akk yat taddart i lmumnin akk, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a gma. Keččini ass-agi teffɣeḍ-d, ass-agi tefsut, teffɣeḍ-d, ass-agi tefsut bac ad tkerzeḍ, ha? Teffɣeḍ-d bac ad kerzeɣ, ad nexdem d aya. Hata. Akka, akka, Rebbi, ncallah. Ajmaɛ, ncallah. Tamerbuḥt, akka. Wa cekreɣ mliḥ, mliḥ l'équipe-agi, parce que ɛawzen, ḍekkren, aṭas i xedmen, u ncallah ad sen-ifk Rebbi, ncallah, lǧehd n tzemmurt, wa d-ncekker daɣenni akk les citoyens, s kra n win i d-iɛawnen, s leqreb, s lebɛed, s kra n win i d-yefkan afus-is, ad sen-nini tanemmirt, u nekkni aql-aɣ da, on est là jusqu'au bout. A taddart-iw a tin ɛzizen, a tin deg d-ldit wallen, mdel dɣiw d iseggasen, imsiken ar d-uɣalen. A taddart-iw a tin ɛzizen, a tin deg d-ldit wallen, mdel dɣiw d iseggasen, imsiken ar d-uɣalen. Taɣect-nni akk nettut, di lwaḥid ad tt-id-necnut. Taɣect-nni akk nettut, di lwaḥid ad tt-id-necnut. Ffɣet-d ad nmager tafsut, aqcic argaz tameṭṭut. Ffɣet-d ad nmager tafsut, aqcic argaz tameṭṭut. Yyaw, yyaw, aqcic argaz tameṭṭut. Yyaw, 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 ad nmager tafsut. Anda qqlen ɛni, anda akka i ffren? Ussan-nni n lexlawi, lkanun d yisɣaren. Anda qqlen ɛni, anda akka i ffren? Ussan-nni n lexlawi, lkanun d yisɣaren. Wi tirek d-ḥkuɣ tiri, wi zhuyen ass-n. Daɣel ur yelli am lweqt-ayi neɣ d tigersen. A taddart-iw a tin ɛzizen, a tin deg d-ldit wallen, mdel dɣiw d iseggasen, imsiken ar d-uɣalen. A taddart-iw a tin ɛzizen, a tin deg d-ldit wallen, mdel dɣiw d iseggasen, imsiken ar d-uɣalen. Taɣect-nni akk nettut, di lwaḥid ad tt-id-necnut. Taɣect-nni akk nettut, di lwaḥid ad tt-id-necnut. Ffɣet-d ad nmager tafsut, aqcic argaz tameṭṭut. Ffɣet-d ad nmager tafsut, aqcic argaz tameṭṭut. Yyaw, yyaw, aqcic argaz tameṭṭut. Yyaw, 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 ad nmager tafsut. Le comité de village d'At Ḥemdun, il a décidé la journée-agi n tefsut, ur tt-yettaǧǧa ara vide. Mbeɛd mi d-nuɣal nmuger tafsut, il a décidé de programmer un gala artistique avec les artistes n taddart At Ḥemdun i tessnem akk-ya. Donc, ncallah, la soirée ara igerrzen. Ncallah, tafsut tameggazt, ncallah. Donc, am akken i teẓram, toujours, on commence la soirée-nneɣ, toujours s ccna. Ncallah, tafsut tamerbuḥt fell-awen, ncallah. Ssarameɣ ad aɣ-d-tafem aseggas bxir wa ɛla xir. S kra n win i d-yefkan afus n lemɛawna, ama s lqerb, ama s lebɛed, bac i twenneɛ teqcict, bac i twenneɛ tmeɣra-agi-na n warrac. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, wa ken-yejzi Rebbi.